Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta atrobe, awe ta djarason dia di comparaton ta sinta den no. Si, siman ta bula lia ta caba no ta cera nos ta bay cera aña aki ruman. Un par di dia mas, un par di siman mas tin pa nos yama 2024 tambe yo. Awe ta djarason dia di internacional di comparaton. Ta sinta den balkon, ta laba su karson, p'e haña djarason. Shona un saludo pa Feliciano Piloto, tra trahadó inkansabel, pa Erika Mercera, homo bergueto, nan ta bezig den studio aki den, studio nobo. Nos a bai den dje un ratu pasá nei, nos a wak e kos ta den full swing, un djis aki nos ta muda bai kompletamente, nos a tin un tèst aya den a kaba. Un par di luna pasá na e wak kon e studio ta, e ta algu presiosidat, sigur sigur bos di Boneiru awor aki sigur tambe riba Basila Chel bo por haña nos e parti di televishon mira huntu ku otro plataformanan ku tin tambe e e tremendo. Un saludo tambe pa Edsel Mercera, Edsel dal bo amigu un kòl pa mi bis'el e yega studio pasobra dje dus ora bati. Pasobra nos tin kantidat di informashon di deporte awe tambe pa kompartí ku nos oyentesnan, televidentesnan atraves di e radio ku no ta pretendé di ta number un, ni tampoko nos no ta pretendé di ta number dos i tampoko pretendé di ta number tres. Ora bo wak nos den spil, ora bo wak nos riba pantaya, nos ta simplemente nos mes. Krioyo, krioyo nos ta. Asina ei, Shonaco. Interesante ke notisia di deporte na foral es un lokal. Ate, Edsel no tin mester yama mas, nan a yega kaba. Edsel Mercera no tin mester yama mas. No yama e amigu mas pasobra el a yega kaba. Shona, nos a kuminsá ku e parti di deporte ku nos tin pa bo. Ai, ai, ai. Nos a komprendé ku reunion djawe nochi a para. Reunion djawe nochi a para te mañan atrobe. Djis ki nos ta bin riba e parti ei. Otro aña lo bai tin e prome Copa America di beisbòl. Anto un di e ekiponan ku ta partisipá den e Copa America aki ta e ekipo di Kòrsou, selekshon di Kòrsou. Esaki ta bai bira e prome edishon pa loke ta trata Copa America di beisbòl despues di hopi aña ku nan tabata ta traha duru Lucha pa bin ku un torneo asina aki den Karibe, kaminda e mihónan di beisbòl di Amerika, Latino Amerika ku tur ei lo partisipá i for di dje lo saka ganador pa bai Olimpiada, e kampion lo bai Olimpiada i tambe e chènsnan pa ku den futuro por saka e ganadornan ku ta bai partisipá den Beisbòl World Classic tambe. Entretanto e teamnan ku nan tin por buta ku lo partisipá den e parti aki ta entre otro konfirmá kaba ta Mexico, Venezuela, Merka, Canada, Puerto Rico, Cuba, Panama, Colombia, República Dominicana, Nicaragua, Brazil i tambe ekipo di Kòrsou. Esei ta diesdos ekiponan ku ta bai den e promé edishon. Pa loke ta trata Copa America di beisbol, ya bo sa, 12 pais ta bai participa den e World e beisbol di Copa America organisa pa World Baseball and Softball Confederation. Asina ei. Otro informacion cu nos tin pa bosnan tambe ta cu Ayera tambe of loke ku nos a haña un informashon ki ta Kòrsou den porta pa kai den grupo ku un dje gigantenan di mundu. Esei nan ta referí na si Kòrsou logra gana su dos weganan di Nation League, anto nan kaba na promé lugá den e pool ku nan ta den, nan ta klasifiká pa Kopa Oro. Anto den Kopa Oro, manera boso sa tin un par di ekipo grandi mundialmente lo wòrdu invitá pa partisipá den Kopa Oro otro aña. Entre nan Bo tin Francia y Spaña cu ta bay participa den Copa Oro. Bo tin di parti di Zuid America, Colombia cu Uruguay ta e dos invitadonan. Bo tin ke men tin paisnan grandi, Senegal nan ki tur ta bay den Copa Oro. Ke men Corsou por bay enfrenta paisnan grandi den Copa Oro si nan logra clasifica pa Copa Oro. Si nan tin cu gana nan dos partidonan den Nation League. E mesun koe a banda na Boneiru tambe. Boneiru tambe tin e chèns ei. Pero e chèns ta hopi chikitu si pa nan. Nan tin ku gana nan dos weganan, Salvador ku Saint Vincent. Si nan kaba promé den nan grupo nan tambe ta klasifiká pa Kopa Oro. No, nan gana tur dos, nan por tin bai wak e averahe gol si kon le ta. Anto nan tin chèns di bai Kopa Oro tambe pa enfrentá ekiponan grandi ayanan den Kopa Oro. I mas nos tin pa bo tambe. Hombre, ayera ya ta tin weganan di Champions League, no? Interesante ayera, boshi goleada ta tin den weganan di Champions League ayera. Entre otro Real Madrid ta un golpe seca AC Milan atrobe den cas, na cas. Caminda ta dos wega consecutivamente AC Milan ta perde cu score halto, cu score halto. Den e dos ultimo wega ku nan a hunga nan a pèrdè kontra Barcelona ku skor altu den Santiago Bernabeu. Nan a pèrdè ayera tambe ku AC Milan den den Santiago Bernabeu. Ta tin mas tim ku a haña goleada den Champions League ta entre otro bo tin e Luis Diaz. Ku hat-trick ayera pa Liverpool kontra Bayer Leverkusen a gana 4-0. Ayera AC Milan a pèrdè 3-1 kontra AC Milan a gana Real Madrid 3-1. Otro dje grandinan tambe ku a haña goleada ayera ta Sporting a dal Manchester City duru 4-1. Anto E di Hulanda tambe PSV ku un viktoria grandi riba Girona tambe ku skor di 44-0 nei PSV a gana ayera. Awe ta tempor awe ta dia pa awe ta dia pa Barcelona trobe Barcelona ta drei zeta kompletamente Jurek Marchena nan ki ta hopi kontentu paso amo Barcelona bounce back bin bon ke mucha yònnan ku nan tin ei Yamal aki ta Grandi mes nan ta den e parti aki Rafinha, Lewandowski mes tambe nan tin ke score gol no mara ketu links rechts dilanti patras ta score gol esei ta den Champions League hoy nos ta bisa bo ku den Copa Oro den Copa Oro laga bisa si Kòrsou yega si Boneiru tambe yega e muchanan ki nan por bai topa un otro manera den Spaña bo tin Yamal nan ki ta kende mucha Yamal si ta tonga den Spaña ke men Boneiru yega bo por haña Rilòf nan ki ku nan team ta bai enfrenta un Spaña nan ki den grupo nan si nan yega si no nan por haña nan por topa ku Francia Mbappe un adonan grandi den Copa Oro nan ta broma saka potret sin fin mi ta bisa bo yu asina ey interesante tambe ta ayera den e di dos wega ku e hungador Neymar. Ta hunga, e ta drenta den di dos tempu na Arabia Saudita ya normalmente no ponga den liga di Arabia Saudita paso nan no a inscribi su nomber pero den e copanan di Arabia Saudita cu Champions League nan di e parti nan si e por participa anto ayer el a haci su di dos aparecion den e weganan aki di copa nan a hunga anto Jammer ta ku Neymar a bolbe lekshoná shonnan. El a hunga kasi den di dos mitar el a drenta el a hunga kasi 30 minüt despues e mester a bandoná e partido pa motibu di lekshon atrobe di Neymar. Pero nan ta bisa ku e lekshon ku el a risibí e bia aki no ta dimasha kosa mes, debe keda trankil por ta ta gewoon un lekshon di múskulo. Sí, un lekshon di múskulo ku esei lo pone ku tòg den dos siman le por ta bèk i nan ta bisa ta algu ku por pasa e ta pasobra normal ora bo keda hopi ratu pafó sin ta hungando anto ora bo hasi bo come back atrobe anto ku segun ku bo ta pone preshon riba bo múskulonan tin bia tin momento ku nan ta laga bai. Anto esei por pone ku bo ta keda un par di ratu pafó, so ta kosta poko poko bo tin ku bai no. Anto sigur e banda, riba e banda ku Neymar ta hunga ta un dje bandanan kaminda nan e ta wòrdu di tackle masha hopi mes. Anto esei por ta ta pone ku el a bin haña un leshon un bia mas. E ta afó, pero nan ta kalkulá pa dos siman e ta afó, kaba pa e bin bèk. Nos spera tur kos bai bon ku Neymar, pasobra no mester dje den selekshon di Brazil. Shona, nos ta bai over pa nos invitado, nos un invitado awe, pero promé ke esei, promé ke esei, promé ke esei, promé, promé ke esei, tende shonnan, promé nan, awe mester ta tin reunion di FFB. Mester ta den reunion di FFB, anto nos a haña un den nos mailbox nan un kos bin kai. Laga mi wak kiko e kos ta bisa prome ku nos bai ku nos invitado. Awel, warda un ratu, warda un ratu, warda un ratu, warda un ratu. No, no, warda un ratu, warda un ratu, warda un ratu. Shona, mi ke mendi, no fe siman pasá ya ta drei rond ku a skuif e reunion di FFB pa ponele awe dia seis, anto nan ta bisa, no, ban pa invitado, nos ta laga invitado mes papia. Nos ta laga invitado mes papia. Den studio nos tin Areketo, amo ku ta rosa ku lodo masha pisá mes aki. Ekipo di Vespa nan aki ta drenta, amo ke drenta playa niki Boca Antriol, no Andri, Tera Kora nan aki, amo ke drenta rosa nan. Nos tin Alcy Anthony den nos programa awe, ta presidente di e ekipo di Vespo. Anto manera nos radio tei, nos tei pa laga tur hende papia. Anto nos tin Alcy. Alcy, bon tardi, kon ta Bon bai? tardi Renny, bon tardi Boris. Boris. Boris, nan ta Bon bisa, tardi. nan ta, hoy bia mi ta nan ta yam'el e boy. No, Boy, esaki ta no, boy, amo ta Boris, Boris. Boris, bon tardi. Boris Lubo. Eh. I bisa Rosa tende? Boris Lubo, no boy. Bon tardi Renny, bon tardi Boris. Danki pa e oportunidat ku bo a duna mi na e radio aki. E radio tan skuchá. Renny, mi a bin serka di bo. Bo mes a kuminsá ku un kos, anto ta esei mi a bin p'e. No, mi ke bisa tur hende si ku no ta Alfie a bisa mi, no. Si. Nos tin nos kanalnan kaminda nos ta haña tur e informashonnan ta drenta. Alsi ta den pitu, el a yama, e pidi un tra ke por bin den programa. Nos di e programa ta ei pa tur hende papia, pero e tambe ta bin ke mesun punto ku nos ta kere bai papia. Anto eri Alsi ta ei huntu ku nos aki. Papia Alsi! Ok, bon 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 tardi e amantenan di futbòl, e pueblo di Boneiru. Manera tin ora presidente mes ta bisa ku tin ora no bai radio bin den reunion pa puntra, pero wak tin ora pueblo mester sa kiko ta pasa. Renny, nos tabata tin un reunion di FFB ku teamnan. Esun ku Juventus, ku Uruguay yama? No, esei tabata esun promé. E siguiente tabatin un reunion pa nos bai atendé e parti huishoudreglement, ku kompetisi, wedstrijd, ku tur eseinan. FFB tin shete miembro di direktiva. E dia ei tabata tin tres miembro di direktiva ku ta konsistí di Meneer Cecilia, Engelhardt i Van Arneman. E presidente a duna di konosí, esei nos mester respetá kada ken su parti ora ke bisa ku parti dòkter òf parti esei nos no tin problema den esei. E reunion Renny no a bai dor. Tabata tin votashon. Pero di dikon e reunion no a bai dor? E reunion no a bai dor pasobra laga nos bisa FFB no tin mayoria. Di shete bo ta tres bo ta. Si bo ta tin kuater ami ta pensa ku e reunion ta por a bai. Pero ora ei nan a bot'é na votashon, esun ku ta vise presidente den momento ei, meneer Cecilia a bot'é na votashon, el a sali shete dos. E reunion a para. Nechi Renny, no tin problema, e koki ta konan serio, bo no ta bai hasi kosnan purá, kuminsá un kampionato bon, pa tur kos ta kana bon, pa bo tin e reglanan bon. Ok Nechi, bo ta manda un mail, bo ta manda un mail pa un reunion ku mester tuma lugá awe. Bo ta manda un mail bisa ku e reunion ta para pa motibu Ku no tin sufisiente miembronan di direktiva, nos ta par'é pa bot'é dia shete. Awor Renny, ken bosonan ta? Ke men ta pa loko bos ta yega para reunion pensa ku otro hende no tin nada di hasi òf ta boso so ta disidí? Gewoon boso ta bota e reunion pa dia shete di novèmber ku ta mañan. Ke men boso no ta pensa ku otro hende tin su kosnan di hasi òf e otro hende a palabrá, a programá su mes pa dia seis e reunion ta, awor aki bo ta yega manda un mail bisa ku reunion a bira dia shete. Kon e kos ei no ta aseptabel. Renny, mi sa bon bon ku FFB tin un konsehero. Greta ku e konsehero ku FFB tin, ku kada be ta yama presidente, ta bisa presidente kos, ta bisa, e e konsehero ei tambe no no por bisa su pre e presidente na telefòn e kos aki no por, ta ku hende bo ta trata, hendenan tin nan kosnan di hasi, hendenan a traha nan afsprak. Bo ta yega bisa. Pero ora ku tin un reunion normal segun mi statuto, bo ta yama e reunion, e reunion ta wòrdu pará, despues bo ta bolbe yama. Ta li Konseho Insular tin ora. Sí. Ta yega un momento ku e reunion tin ku bai dor si ku mayoria o sin mayoria. Mayoria sin mayoria. Anto ki momento esaki ta e ekiponan ta para ketu na e parti aki? Awel ta e parti ei mi ke men ku bo Renny ku Wak pasobra mi ta mira mi ta mira e e e mail ku a wòrdu ku a wòrdu mandá esun ku a kai den mi inbox aki. Sí, mi tambe ñe Renny. E ta bisa asina aki ku pa motibu di no tin mayoria di miembronan di direktiva bia pasá a bai e reunion anto den reunion a konstatá ku no tin mayoria. No mayoria. Anto awor aki. Bo ta yama un reunion dia seis bo te diripiente bo ta bin den pito bisa. Via mail ku no ta mayoria. Mayoria No ta papi. asina ta ku bo tin ku bai e reunion anto na e reunion konstatá ku no tin mayoria anto pone na votashon atrobe pa wak ku ta skuif e p'e siguiente dia. Siguiente dia. Asina. Korekto Renny. Renny wak la no nan lo bisa frankamente ami no tin miedu di papia ami ta papia ku frankamente So tin ora tin hende no gusta pero tin hende ta sconde tras di FFB pasobra nan tin cierto cosnan ta haña ami ta gewoon habri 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 Como ke men cu ku nan tin tin cierto cosnan Wak ta tin ora haña? tin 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 dienstreisjenan tin dienstreisjenan cu seleccion anto tin cierto miembronan cu ta den directiva mes ta miembronan di ekipo anto pa nan tin miedu anto nos no mester tin miedu mi rumannan Renny E tres hendenan ku tabata na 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 reunion ei no. Di e reunion di Di e Bogotá. reunion ku a pari, normalmente bo ta, ma normalmente mi ta por bari e reunion ei kompletamente, bisa ku bo tende ki un moshon di deskonfiansa ba boso, pasobra ta tres boso ta ta. Sea, pero bo mester haña sosten di ekiponan. Di mester haña sosten di ekiponan, bèrdat Renny, pero. Ta koko mi ta por bari haña sosten bari nan kompletamente fo'i di e mes ei. Bo Pero komo ne? ta dor di awe e reunion ku mester tin awe ta esei nan lo verwagt ku lo ta bai sosodé. Ami ami no sa, ami no sa Renny, Renny wak nos mester sta frankamente ba buta pa seis, si e no ta bai pa seis bo tin ku bin òf bin despues yama un reunion duna un Nan siman. bisa kuantu miembro lo no por ta ta awe? No, Bu mes a resa e mail, Renny. Nan no ta buta e kantidat. Nan no a buta e Nan ta kantidat. bisa nan no ta sufisiente. Nan no ta sufisiente. Bo ta sinti ku ku den e kaso aki e e presidente òf e visepresidente no por hasi e trabou di presidente di dirigí un reunion? Ah, mi no sa, Renny. Bo sa mi no Mañan, ta. mañan sí nan ta. Nan, nan, mañan sí, manera e e e sistema e e mail ku nan a manda pa dia shete. Sí nan ta ei. Luti tambe lo ta bai ta ei? Segun riba e mail, nan ta bisa nan tur ta ei. Ke men laga nos bisa com e E ta completo. completo. Sí. Bo a comprende? Pero wak, ei nan ta duna mi, Randy, bo mester shete, shete di november. Nan a scapa di alsi. Pasobra bo mes sa bo bon di shete. Nan ku e shete, shete miembro tin shete, shete november. Shete november. Nan nos bisa kon mene ta. Por ta alsi ta ei. Te mende esei ta un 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 plus pa nan, Si pasobra alsi no net t'ei. e homber ku ta reklamá no t'ei. Bo ta bot'é dia shete, pasobra mi no Alsi t'ei. bo ta bai t'ei mañan? Mi no t'ei. Renny, bo mes sa, shete la mi bisa pueblo, shete ta mi dia di hasimentu di aña, Renny. Ta mi ta mi fecha Mañan bo na ta dia ta. hasimentu di aña. Sè, bo komprendé? Ta mi shete, mi a programá pa mi seis, pasobra ta seis. Awor bo ta bin bot'é shete. Di mes mi teino. Bo a komprende Renny? Awor Anto bo e ta kos a ta. celebra shete den e reunion? No, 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 hendenan no ta hendenan no ta hende pa celebra Renny. Renny, Renny, laat mi bisa bo un kos Renny. E e reunion ki ta hopi importante. Wak wak un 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 kos ku nan ke hasi ki Bestuur stelt de volgende regels vast. Kos tambe ku nos tin ku atende. Wak kiko e punto seis ta bisa ku nos tin ku atende den e reunion. Ato mi ta No, spera. esei mi no tin e. No, Mi bo no tin tin e esei. tema di agenda, mi No. tin cambiamentonan Sí. di regla, Sí. competencia, Pero nos haña regulacion. un apart di bestuur stelt de volgende regels vast. Anto mi a spera cu tin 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 kai kai pa habri nan boca papia. E seis, De opbrengst de opbrengsten van de finale wedstrijd van de onder punt één vermelde competitie komen voor 100% ten goede aan de bond voor dekking van de additionele kosten van de algemene competitie. Aha, ke men di e final E final. Ke men e final entradanan di. E porta di final, Final? tin ku bai pa Pa FFB. FFB. Ate final. Kens, kens FFB ta? Bu, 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 ta, ta net e final tin fanátiko Pero, pero tu Reni. proposishon di FFB e ta, ta team nan mester sa ku nan ta bai di akuerdo ku nes. Juist, tu ta p'esei mi ta trese dilanti, Sí. al si no t'ei. Pero team nan habri boso wowo, boso pensamentunan pa boso pleita over di koki. Reni, FFB te ku awor aki no por duna un relato finansiero di 2023. Nan a trese dilanti, okonte tin ta traha riba dje. Reni, nos ta den novèmber. Ami tambe tin kompania. Bo a kere den tur e luna nei teina okonte no por kla pa un un relato finansiero. Si bo tin e relato finansiero di 2020, 23, ainda bo por mira tende ki an e final aki nan a usa e sènki pa x x motibu, pero bo no tin relato finansiero ni bista. Renny, mi ta bole bisa teamnan, habri boso wowo, kuminsá papia. E relato finansiero aki no, nan di 2023 nan no por keda kla kuné, Renny. Ki ta e motibu bo ta kere? Bo sa di ki e motibu ta, Renny? Pasobra hopi hende ke pa bo papia. Aña pasá ta tin elekshon di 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 partido, bo ta kòrda ku Willemstad nan ke bin ta tin partimentu di karchi, ken a haña karchi, otro otro hende ku ta den FB a bende karchi drenta kiko kiko. Mi sa ku bo a kòrda e koi. Nan no tin un manera pa skrijf en e koi den relato finansiero. Nan no tin'é. Nan no sa kon. Elekshon di direktiva. No, elekshon di partido, di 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 politiko. Bo ta kòrda ku tabata tin Willemstad a bin hunga wega i fogeo. Apertura di stadion. Di stadion. Alsi, bo ta bai leu aki. Bo ta bai politika den aki. Ruman, tabata tin bendemen di karchi, otro hende bende karchi. Ato nan no tin e manera pa skrijf e koi den e relato. Renny, tin hopi kos mas. Unda unda bo ta haña informashonnan? No, Renny, wak, bo tin ku keda den e e e e ramo dokumentá den koki, pasobra tin hende ta kere ku nan por pasa bo fèstbòl. Pero e konan aki yu hende no ta pasa yu hende fèstbòl. Antobra timnan ku ami ta kere ku ta benefisiá for di FB ta sera nan boka. Pero ami no ta sera mi boka, ami ta sigui Kuantu papia. timnan ku ta benefisiá? Ai, Renny. No, bo bin pa papia wee. Bin Wak, tin ok, lami, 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 lami bin bot uit, lami bisa. Timnan ku a benefisiá for di FFB ta Uruguay, Real Rincon. Eseinan ta dos timnan ku ta benefisiá for di kos. Ke men entrenadornan mester ta ei pa traina e selekshon, esaki ta traina esaki, esaki. Wak, tin ora no, tin ora mi ta bisa mi mes, no, mi mes ta bisa mi mes, nan ta bisa pa bo, pa e entrenadornan pasa D-lijsten of C-lijsten, treni. Pakiko e hendenan tin ku bai D-lijsten, C-lijsten? Anto kamingo ya kaba nan tin e popchinan butá kaba, ta ken ta entrenador di U16, ta ken ta entrenador di U17, i un hende ta haña e oportunidat ei. Sí, pero e D-lijsten ke e ora mi pasa esei nan ta pa kada ekipo tin nan entrenadornan. Sí, pero duna nan oportunidat, duna nan un challenge pa nan por train un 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 selekshon? Un U13, Sí, un pero si U14. nan bai train, laga bisa den e kaso aki, si nan bai train Vespo, ami ami tin D-lijsten, Abo ta acerca mi, mi train Vespo. Mi bai train Vespo, mi hiba Vespo campeon, por ehempel, hib'el e foco, tur eseinan, ora cu tin seleccion, mi ta kere ta a base di e e e perform cu mi ta tin cu e ekipo, mi por wordo No, acerca. wak, e e deadline ei, Bo tin rason ku e bo bai train ekipo. Bo ta por bisa mi ku Rilov un hasi un team kampeon na Boneiru komo. No, mi ta bai den di di nan ta hasiendo nan trabou. Wak Rilov nan ta hasiendo nan trabou Renny, Rilov tin ora ta ketu pero tin hopi kos ta pasa den selekshon ku Rilov no ta papia. Ami sa bon bon hopi kos ta pasa ku Rilov ta pidi Rilov no ta haña. Bo a komprende? Pero nan ta keda ketu. Nan no ta bisa, laga nos bai ke esaki manera nos ta. Oyente, oyente, nos liñanan ta abrí pa esunnan ku ke hasi pregunta na Alsi. Sí. Rilòf nan ta hasiendo bon papel. Nan ta, nan ta bai lokual ku nan tin. Tin ora nan mester mas, pero nan ta haña lokual ku nan, nan ta pidi. Pero. Ami ta bisa nos tin ku kuminsá wak nos ekiponan. No kore ku e par di bala, duna ekipo kere ta masha ku bala ku kiko kiko. No! Bo tin ku hasi mas kos. Un punto ku mi a mira den e parti di ku ami ta ta molostia mi henter e kampeonato ku a kaba ultimo di e reglement ku mester a kambia. Nos tin yamada, yamada, pregunta na Alcy Anthony. No storia, pregunta. Nunca Alipio no sa conta storia. A ta lo siguiente, e reunion di bia pasá cu a para un ta motibu cu no cu no ta motibu cu tabatin tiki hende di FB. E reunion awor pa para como cu di par di Juventus tabata e prome persona cu a hiba palabra a bisa cu e reunion ta ilegalmente yama. Pasobra den e reunion a wòrdu yamá pa mirando e promé reunion ku Juventus ku Uruguay a yama, anto esei nan a pone en komunikashon pa sigui ku e reunion. Kaba e reunion no ta bon yamá pasobra e ta mester un algemene ledenvergadering anto pa e bai dor. Anto ora a puntra presidente, anto e presidente no por a contesta, anto el a laga, el a manda coy den curpa di e equiponan. Anto esey equiponan a gulié, anto equiponan tur a bisa pa para e reunion. Esey cu tur nan derecho, pero nan ta mester manda e cos bek den curpa di FB. Laga FB mes tuma n'e momento ke ta par'é si of no. Anto esei ami ta jammer i den tur reunion i Archie tambe sa, den tur reunion ku sa tin ku dia ku Alipio sa bai komo miembro di Juventus, den tur reunion ku tin Alipio ta habri su boka papia. Anto e dos ultimo reunion ku mi a bai mi a wòrdu gemachtig via di statuut komo no tabatin Hende n'e momento pa bai e reunion, anto directiva di Uvento a machtig Alipio Gulu pa bai e reunion ai. Alipio, un pregunta rondó di e na ku mi tin bo na liña, e komishonnan ku a wòrdu traha, mi a komprendé ku nan tur ta inlegal, abo ki bo punto di bista ta riba esei? Kon e komishonnan ku a wòrdu traha awor aki? Esunnan di kampeonato pasá. Komisionnan ku ta tin, pasobra awor parse ku ekiponan yu no aprobá e komishon ei. Esei bo no di puntra mi, esei bo tin bo wak kalke alsi ta representante di Vespa tambe pa bai wak den tur e notulonan ku tin di ku ta tin algemene ledenvergadering kaminda tur bia Alipio su nomber ta eiden kaminda ku Alipio a bisa ku e komishonnan tur ta ilegal. Anto ultimo den luna di november presidente a acepta cu e comision ta ilegal, anto a keda pa yama un algemene ledenvergadering shete di februari, anto aiden lo bay trata tur tur e notulonan, anto tambe lo bay eligi e comisionnan. Anto esei tambe den e reunion ku tabatin mi a duna presidente un den un den notulonan kaminda tur ekipo ku ta traina ku nan a aprob'é. Anto presidente a resa e lokual ku mi a pone na kòrá. Anto aide el a asertá en bèrdat ta asina ta ku e. E kosnan tabata ilegal. Un pregunta mas, no? Nos ta komprendé Alce. Ami ta, ami ta strete ku riba e kosnan. Alce papia kuenta ku tin un konsehero. No ta Alipa ta konsehero di FFB, no? No, no. Esei, esei Alce bo pudo den, den reunion general, ora ke ta ei, Alce bo ni no di hari, pasobra na televishon mi ta, yo me wak, bo ni tin no di bisa Renny, ki Renny mi mester bai puntra. Bon? Ay, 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 ay. Alivio, Alivio, bo tin pregunta? No, no, ba, ba, ba puntra pa papia, mi ta papia. Ok. No, ma puntra pa hasi pregunta, no konta fecha, pero Alivio konta Alivio su banda. Awor aki, Alivio tin un pregunta pa Alci? No, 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 len kaba rond tafel ku. Ok, bon, rond taf. Anto den reunion Alci a puntra komo kiko Alivio ta aiden, anto aiden a splik'é ku Alivio ta ei komo invitado di honor. Anto mi ta yama ku alsi no tabata na altura, pasobra ta seti bartei mes ku ta respetase di di Vespo, no sera frenta, seti bartei mes ku ta respetase di Vespo a trese e e e e promoshon ei padilanti. Ok. Nada di hard feeling, nos ta keda mes bon ku otro i pasa un bon dia. I sigui dal bai bo ta den un bon kamina. Bon. Danki Alipio. Si. Si. Bo Si, direkshona? no, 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 mi ta direkshona be e parti, e parti por ta ku Alipio bisa ku e di seti. Pero den reunion, e reunion ta foi bia pasá na e mi a punta ta ki mishi Alipio ta aki den. Ami ta kon, ami ta abri. Anto bo nan a bisa pero lastu ki si mi a mira den e parti di FFB, nan a manda bisa ku Alipio ta wòrdu representá di parti di Juventus den e reunion. Ke men, ami no tampoko no tin problema, pero mi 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 tampoko no tene Alipio wei bisa di e seis ku bo ta kambi'é dia shete. Esei lo ta bon pa Alipio tambe por reakshoná ku e e e un kos asina. Sí, esei ta ta un bon pregunta ku por a Sí, ta por a puntra ku ku men tin un kon eksperensia di eksperensia di dje ku ta bisa mene nan a bot'é pa seis. Anto awor ki di ripiente nan bot'é shete ke men yun ke men e otro miembronan di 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 direktiva di nan teamnan ta nada nan no tin di hasi dia shete ku bo a yega kore buta nan asina anto Awor si esei nan ta kambi'é pa un otro fecha awor. No, e ora ei e ora ei ta redelijk paso bo tin plan pa bo traha Renny pa bo sa ku tende aki. Laat mi koe un voorbeeld, dia diesocho, dia binti tin un reunion, bo ta plania bo kosnan pa bo bin e reunion. Pasobra e reunion aki ta un reunion interesante. Sí, pero bo ta, bo sa mester a prepara pa bin awe dia seis. Sí, nos ta prepara toch? E reunion ta para, anto nan ta schuif pa mañan dia shete. Loke mi por comprende si ta, di bo cambia di awe pa mañan, anto bo no teniendo cuenta cu tur hende tin. Nan por Korekto, hasi nan. esei mi ke men Esei ku ta Reni. nifiká ku, esei ta nifiká ku bo no ta prepará pa e reunion. No, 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 sorry, bo ta, no ku bo no ta prepará pa e reunion. E parti ku bo ta papia, esei si. Ke men, den un record time bo a yega bisa e shete, e no ta bai, Reni. E no ta bai, e no Awor, ta den, bai. den e punto, kon, kon ta, bo, bo wak e kambionan di reglanan ku mester bai Sí, tin? hopi, hopi ta bin, pasobra ta p'esei mi ta bolbe bisa bo, e ta hopi importante. Nos tin un yamada, yamada, bo ta den aire, pregunta. Bon tardi Rene, aki nan ku Ryan Marta. Mi ta yamando tambe mirando ku mi kere di dos dia kaba ku mi ta tende Alfred ta bin en radio, anto tin mi ta kere un tiki slang ku yama Uruguay den su chat. Anto kada bes tin ku keda saka e slang. Mi ke pidi Alfie si bo tin kualke kos yawe nos tin na El Yon nos tin nos container einan, nos tin nos jaarlijkse verslag, bin einan bin buska den nan unda kon nos ta benefisiá for di. Bo ta bisa FFB di e manera ku bo ta papia. Anto si bo ta papia over di snoepreisjes, no lubida tambe ku bo tambe un ten tabata forma parti di esaki biahando pa Mexico bin bek pa set up keepers training. Te ainda nos no ta mira esei akinan na Boneiru. Ke men ora bo ta mustra tantu dede riba otro kòrda ku un dede ta mustra riba bo. Mi ta kere por ta ami un sa pasobra ami souiso nunka ami no tin bo nòmber mes den mi boka, mi no ta menshoná ni Vespo. Pasobra nada no ta stroba mi. Mi ta kere porta e kos ku ta stroba ta ku kisas na e momento ku nos a bai for di Juventus, kisas bo a spera ku nos lo a kai dal abou, pero nos a lanta mas duro ku kualke padestul. Anto ke kos ta keda stroba bo ku kada bes bo tin ku keda menshona e nomber di Uruguay riba bo kada bes ku bo ta den programa. Hasi mi un fabor, Gaby. Si bo tin kualke kos, bin wak den nos bukinan, hasi lokual ku bo tin ku hasi. Anto si bo ke papia, papia kos kla i raspa. Ku tur eseinan. Pero atrobe ami no tin nada kontra e organisashon di Vèspo, anto esaki ta bai ta abo personal, pasobra mi ta kere den organisashon di Vèspo no ta tur hende ta papia mesun kos, esaki ta abo personal, kada bes ta trese esaki dilanti, ta besei mi ta bisa abo tambe personal, ora bo bin ami ta sostené di sierto kosnan ku bo ta papia, manera awe bo tin tur rason ora bo ta bisa bo no por kambia e reunion di un dia pa otro, pero bin riba bo chat, riba alsi su chat, no hinka otro hendenan den dje. Hasi kos riba bo mes, anto mi ke deseá bo tambe alvast pa mañan yave, mi ta deseá bo un felis dia di fiesta, ku bo tin disfrutá den serkania di bo famianan, ku tur kos bon pa bo, bro. Danki. Ok. Ryan, danki pa bo palabra, wak mi no bin pa Vespo, wak mi ariba mi chest, mi ariba Alci Anthony, ke mi no bin pa presidente ni nada, mi ta trese dilanti, wak ora bo a papia di, laat mi korigi bo un ratu asina aki pa bo por sa bon bon, Alci a bai Mexico no. Ora ku Alce bin, ta e promé, ata Etienne Siliey, kalke dia ku Etienne Siliey bin, ta Alce ta e promé hende ku a organisá e Daylizer, Daylizer ku ta tin. Via ku Alce yega Mexico, su tarea tabata ta pa organisá e promé Daylizer ku tur hende haña nan diploma, Etienne a bini, Gina tambe, Chirino tambe ta na altura, ke men. Ami no ta bai spoonreisje, anto ora mi keda sin bin paso e dia mi a bai Mexico mi bai pa koe keepers training. Mi a bai pa over di coach, anto e over di e dialyzer pa por a organisa e prome dialyzer, anto ora ku a hasi e prome dialyzer, abo ku Raf de Liriel a haña e oportunidat pa boso bira e persona ku por train e hendenan pa dialyzer ku etcetera. Wak, ami no tin nada kontra di nada di Uruguay, mi no ta mir'é di parti di Juventus, pasobra ya, tin ora bo a kohe un sèt di mucha bai kuné, pero esei mi no ta wòri kab'é. E kosnan a bai, pero bida tin ku sigui, pero un kos si, als'é bin riba su kurpa, nada di kuen di vèspo ni kos, pero ora ku mi papia ku nan, mi ta papia ku nan Gewoon claramente manera nan mester ta ready. Ok, nos tu yamada? Yamada, bo ta den aire. Pregunta. Bon tardi. Si, Renny, bon tardi. Mi ke bisa ke so masha ora m'a warda tambe. E echo ta berdad e reunionnan no ta kanando bon i na nomber di Vitesse nos tambe reclama hopi bia e asunto di campeonato. Nos a splica bon cla, Vitesse ta cla pa hunga bala pero sòru p'e cosnan ta bon regla pa si campeonato cuminsa e campeonato por caba. Anto esey nos a para p'e. Anto nos tambe ta bisa wak mi por tin hopi locual cu Alci tres dilanti, Alci tin razon. Wak nos tambe como Vitesse ey puntra ay ey tende cu sèn a kima den cas di hende, Hopi sèn, despues sèn pèrdè hopi sèn, Vitesse a puntra semper, ok, boso hasi denunsia? Si, hasi denunsia. Bin ku e rapòrt denunsia, nan por mustr'é. Ke men di tin kos ta sosodé ku no por mira lus di dia. Anto tokante pèrtimenti sèn, kuenti final, e sèn Ta un verdeelsleutel tin semper presidente Luti Balendin tabata mencion'é, tanto por ciento ta haci kico, tanto por ciento pa ken, sobrá ta parti den team. Ta mesun discusion cu Vitesse mes a trece dilanti bia pasá, cu nan no ta ke duna receta, pasobra segun mi e tempi ta tin discusion cu nan a cohe sen receta pa duna pa e mucha muhernan pa hunga bala fosi of no, nos a bisa no, e sen ta pertenece na esunnan cu a duna e show. Ku ta e hungadónan, e ekiponan. Anto nos mester lo yama reunion speshal pone èkstra punto pa por yega na dje. Anto mi mi pregunta ta na Alsi paso hopi bia a pensa, a plania pa por atendé ku e direktiva aki na serio. Paso hopi kos ta bai ilegal i tin privilegiamentu di sierto ekiponan, ami no ta bai menshoná nòmber paso kada ken sa ta ken, anto tin hopi kos ta straf esnan ku no ta bai eens Ku e bakabunderianan ku ta sosodé. Futbòl no, kosnan mester ta bon reglá i nèchi. Statuto ta bisa ku regelment kompetitiewedstrijden ku ku huishoudreglement, kosnan tur nan ta brua artíkulonan den otro. Anto ora yama reunion tene kuenta bèrdat tin regla pa yam'é. Anto SV Vitesse ke pa futbòl sigui, pero atrobe mi ta bolbe bis'é, al si bo no ta kere Ku tur kos mester bon reglá promé ku bo start e kampeonato pa nos no kai den labatiba meskos Kòrsou ta ku te ainda Kòrsou su futbòl ta pará. Masha danki, mi ke tende. Sí, Eric, sigur sigur. Ami tambe a a uni mi mes ku bo. Ta asina bèrdat wak, bo bo tin ku zòrg pa tur kos a bon reglá. Wak, ami tampoko no ta kontra. Mi tambe tin gana di p'e muchanan kuminsá hunga bala, pero mi no ke pa kos mester Para na mitar ke esaki a manda protest, esaki a manda e spelernan di djafó no ponga atendé e kosnan trankil ku kabes friu, anto pa nos por tin un bon kampionato Renny e pueblo di Boneiru. Awor a bin bek riba e parti di e komishonnan. Alipio a trese dilanti awor e ku e komishonnan ta ilegal. Fo'i abo su punto di bista? Sí, den mi punto di bista mi tambe ta bai uni mi mes ku Alipio, pero Pero wak tin. Kiko ekiponan awor Tin ku hasi ku e partinan aki. Wak, wak, wak. E koe ta fásil. Nos tin ku kuminsá uni. Uni, Renny. Uni. Si Alipio sa hopi, nos a yega serka dje. Nos tin ku uni. Uni un bòdi, un bòdi kompletu, pasobra mi sa, wak, mi tambe sali for Juvente, nunka, nunka Alipio no a, a, a sabi di no yuda. Pero, pero, mi ke pa tur hende bin unu, un body, anto nos ban pa nos por buta un bon reglement riba papel, pa nos por tin un kampionato e ora ei, na un kampionato na nivel. Ki dia nos ta yega na e nivel kaminda ku awe, por ehèmpel, nos mester ta sinta wak. Nos no sa un fecha ki dia campeonato cuminsa. Correcto, Renny. Normalmente den level cu nos a yega cu futbol awor aki cu seleccion ya bo mester por sa na 2026 ki dia campeonato ta cuminsa caba. Sigur, sigur, Renny. Awe mi ta kere cu FB mester ta sinta discutiendo cu e ekiponan pa e campeonato di 2026. Si, correcto. Bo tin tur rason, Renny. Bo tin rason. Pasobra bo tambe ta hungador di futbol bo ta y bo sa con e cosnan ta. Asina e ta berdad. Asina e. Ke men foi ora cu e campeonato a inicia cu. Tabata tin e final, ya caba, no e dia mes na final. E aña di e campeonato ya caba bo mester ta tin e fecha pa bo sa ki dia e campeonato ta cuminsa. Ok, nos tin un yamada, ultimo yamada cu ta drenta, nos ta tuma ultimo yamada pa pregunta pa nos bay cera tambe. Alsi, nos ta bay scucha yamada aki. Yamada bo ta den aire, pregunta, cortico. Cortico, cortico mi ta bay. Alsi, mi conoce bo como un bon portero aki na Boneiru. Rekonosé pa Antia Hulandes. No Antia Hulandes so, pero den exterior tambe. Bo sa kiko Fabien hombo? Ba pone hopi poyito sali bo forti bou di tobo. Masha masha danki Alsi, sigui asina. Ja, nos ta kla. Alsi, bo ke reakshoná kòrtiku? No, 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 re, um, Ibi, no, Ibi, danki, danki, danki pa bo palabranan. Bo mes sa, wak, nos ta, nos ta pura manera di um, trese kosnan padilanti, wak. Nos ta biba den un, un, un isla ku nos por papia. Anto, bra, tanten ku nos por papia, nos por trese e algunan dilanti sin tin miedu. Mi sali pafó ki mi mester wak e hende mesun kos, pero mi tin ku ku mi tin ku bis'é un kos, mi tin ku bis'é un kos. Bo a komprendé? Mi tin ku bis'é un kos. Anto esei ta e konan ke men mion mi papi'é pa pueblo sa. Pasobra tin ora pueblo no sa kiko pasa, Renny. Ok, Alsi nos yega na parti final, nos ta yando yamada di luz ki ta drentando aki. Renny, mi tin un algu so, Renny, mi sea kòrtiku. Alsi ta boneriano. Boneriano, mi ta deseá e selekshon ku ta bai afó na kabes di Rilòf, Naftali, tin e sobranan. Mi ta deseá nan tur, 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 tur éksito. Ta Boneiru nos ta pa nos por keda den e Liga B. Alsi, no, no mira Alsi komo kontra di futbòl. Alsi no ta kontra. Alsi ke pa kosnan kana bon. Anto ora kosnan kana bon, e bientu bon ta supla den e federashon, e ta supla den e selekshon. Danki Renny. Danki Alsi. Esei ta Alsi ku nos a duna oportunidat p'e papia awe en konekshon ku e reunion di FFB ku mester a tuma lugá awe i el a wòrdu di skuif den un rati ora pa e dia di mañan ku ta djaweps. Nos ta keda pendiente pa sa kiko ta bay pasa mañan den e reunionnan. Nos tin luta y ta purba drenta, pero nos yega na e minuutnan cu nos tin cu cera pasobra mi brother Boy Boris, no Boy no, Boris Lubo ta canta safe aki cu programa caba. Sorry Luti, mi nos ta combersa despues, mi ta dal bo un call aki rato. Nos ta bay over, ey mañan, te mañan cu Dios ke. Di Shanti Renewal Spa and Body Care situá na Kaya Amsterdam 29 ta habrí for di ochor di mainta te ku ochor di anochi pa sirbi ku su masashinan di kurpa kompleto pa bo relahá. Tambe nan ta e parti di spa, fasial i manicure i pedicure tur na Santi Renewal Spa and Body Care. Bo por yama Shanti na 784 1044. Tra bo sita, tra bo afsprak, bai na bo sita, nan ta duna bo un trato kompleto, anto na bon prijs no, bon prijs. Nan ta duna bo aya na Santi Renewal Spa and Body Care na Kaya Amsterdam number 29. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm tin galiña krioyo krioyo, tres galiña pa dies dòler so so. E. E buska bo tres galiñanan, bo mester a kuminsá arma e stòk na kas pasobra fin aña ta bini den kurpa, galiña yená, galiña di smor, galiña tus. Eseinan ta gai kumpra nan tambe pasobra bo benta nan den weya. Nan ta bira galiña, galiña. Anto nos tin tambe Omira. E, e, Omira ta tremendo awe trobe ku nan kumindanan di tur dia. Nan tin lasaña di karni, lasaña di galiña, kabes, e, e, wak un ratu, kabes ku higra, mochi di pikuditu, balchi piská, filet di mulato, Sopi kabritu, sopi yuwana, sopi mondongo, so, e e sopi di tur kos nan tin aya na Omira. Bo ta hena sea ku aros moro, aros blanku, batata fresku asá, batata fresku alá sea su so òf ku spinashi, berdura erebé, berdura bèrdè, bèrdè salada, bè, ay ta tur ko bo ta haña na Omira. Kome na Omira pasobra bo lanta e siguiente dia bo ta wak bo kara den spil pa bira un dia mas yòn. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Peter Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shete or i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises situá na Kaya Monsignor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na shete sero un, 33, 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi kòk na beef. Tin carni ham keshi. Pastechi karko, pastechi pisca, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karko, Johnny Cake ku rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, shete nuebe sinku, 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Bo por yama Esther Piet na shete nuebe sinku, sero dos, sero tres òf shete shete shete, 36, 36. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Na Bonaire Superstore, wak pa bo tei dia 22 di november paso ta Black Friday. Sinku or di meinta te ku ocho or di anochi. Anto parti meinta tin diferente itemnan den special. Airco marka LG, celular, paña, sapatu, aparato tin tantu, eléktriko, elektróniko. Awor bo tende bo sa di ku e rei di Black Friday ta Bonaire Superstore. 22 di novèmber, Black Friday! Na Bonaire Superstore. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki sa di bon tin ke dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi òf chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta ori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Bo banco amigu e ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. MCB, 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 yeah. Ta mi banco. sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason seis di november. Awe un gran dia aya na Merca, e pueblo a papia, Donald G. Trump a bira president di 47 president di Merca, Camila Harris, Kamala Harris no a alcansa, e bas diferencia basta grandi entre nan dos. Ami ta bisa semper mericano ta vota pa sèn anto pa white supremacy. Ta por esei awe nan a sondia ku Kamala ta e kandidata den historia di demokrat ku a haña mas ménos voto serka latinonan, kos masha straño. Siendo ku Trump a kambia ku tur imigrante, pero aparentemente na Merka ta sèn ku the white man. Barack Obama pasa, pero esaki si no logra. Ok, pero pueblo a papia, pueblo a skohe, ta demokrasia, nos tin ku akseptá esei. Awe nos tin serka nos representante directora di Credits. Antes mi ta brua mi por papia mi ta QQ Credits. E Q ta di Credits. Nos ta laga introduci su mes, ken e ta y ki su funcion ta y nos ta cuminsa cu e programa. Bon tardi, bon bini serka nos Milagros. Bon tardi nochi y na e oyentenan tambe di Bos di Boneiru y especialmente e programa aki danki pa e espacio. Mi nomber ta Milagros Blanken, mi no ta director ainda, mi ta branch manager di Credits na Boneiru. Ok, hopi bon. Credits a cuminsa na Boneiru cuanto tempo pasa? Ken ta su iniciador? Ken a tuma iniciativa? Pakico a hacié? So mi ta corda nos tabata tin un klein, klein bedrijf ta yama? Mi ta corda nos ta tin un cos pa financia hendenan pafo di banco un tempo. Meneer Elvio Evo Cicilia na ei tabata. Ok, mi ta kere temporada ku Evo tabata na Kamara di Komersio, por ta tabata tin un programa así. Tabatin un programa ku tabata tabata komo ta bisa? Finansiá klein bedrijf, el a el a kaba na ros i koko. Pero en todo kaso, pakiko el a kuminsá na Boneiru, ki dia ken a tuma inisiativa? Bon, laga mi kuminsá di Credits na Hulanda mes. Credits na Hulanda, cual ta un fundacion cu a inicia den e temporada cu tabata tin un crisis. Mi ta acorda mi mes tabata cabando cu mi estudio na Hulanda. Anto den temporada di crisis bo ta mira cu banco of e mundo di sector financiero ta mas cauteloso pa cu otorga financiamento. Anto Reina Máxima en aquel entonces tabata prinses a indica su preocupacion pa cu esey pasobra si bo no keda duna empuhe na e sector empresarial principalmente na e startups e microempresanan bo no por garantisa cu e futuro empresarial ta bay keda desaroya anto keda provee oportunidat di trabou i tambe e introdukshon di produktonan òf servisionan nesesario den e komunidat. Anto einan el a drenta den kontakto ku Elwin Groeneveld, kual ta e direktor di un dje direktornan di Credits. Anto Elwin huntu ku un grupo di e tempu einan a kuminsá ku sinku persona a inisiá Credits na Hulanda. Esei ta diesinku aña pasá. Entretantu, i mirando e éksito di Credits den durante di e añanan, e impakto ku el a hasi na Hulanda, na 2015 a bini ku e desishon eri pa nan tuma e stap pa ekspandé pafó di Hulanda i mirando e relashon ku bes a mira ku Mihó kuminsá promé na Boneiru. Anto asina Elwin a kana su kaminda, e tabata tin kontakto i kombersashon. ku entre otro Edison Reina kende tabata e gezaghebber e tempu ei i na 2015 fin di ougùstùs a establesé Qredits ofisialmente na Kámara di Komèrsio i huntu ku Orphalin Saleh a prepará tur kos, a pone e fundeshi i a kuminsá ku e aktividatnan fin di e aña ei mes. Dus asina nos a keda desaroyá i na 2017 mi mes a join e team, e tempu ei Orphalin a retirá i ami ku un kolega mas, dus den nos dos señores nos a kontinuá ku Qredits sintá den un espasio bo por bisa mesun chikitu ku esaki na Kámara di Komèrsio i ora nos a keda krese na 2018 nos a tuma e desishon oke awor si nos ta kla nos ta generando sufisiente entrada pa nos por bai riba nos mes i bai nos a muda bai na e edifisio kaminda awor aki nos ta ei sinku aña kaba. I e tim tambe a keda ekspandé meskos ku nos servisionan i tambe e pakete di training ku nos ta ofresiendo. Nos ta bira bisí. Rabobank ta un banko ku a kuminsá hopi tempu pasá, kooperativa di boeren. Kiko ken tabata e geldschieter di Qredits? Ken ken ta pone e fondo? Gobièrnu? Hende partikulier? Bon, bo tin diferente partido ku ta hasi fondonan disponibel. Bo tin gobièrnu di Hulanda via di diferente ministerionan. Bo tin un konsorsio di bankonan na Hulanda tambe ta mira nan mes den inisiativa di Qredits, anto nan tambe ta hasi fondonan disponibel pa Qredits keda duna su servisio i produktonan i bo tin tambe fondo europeo ku Qredits ta hasi uso di dje. Oke. Anto Qredits a inisiá na Hulanda, ekspandé bin bes, di bes el a bai e otro islanan, mi ta maginá mi, den Reino. Sí, den bes inisialmente na Boneiru, paso Sint Maarten ta sirbi en prinsipio e klientenan na Saba ku Statia. Dus despues di Boneiru a inisiá Aruba ku Sint Maarten simultaneamente, anto por ultimo tabata Kòrsou. Kòrsou tabata 2018. Oké. Sí. Anto dus esei ta su área di trabou. Awor bo a bisa awor e konsorsio di bankonan tambe ta tin mira balor di dje asina, pero el a bira un kompetensia pa bankonan, si òf no? No. Eigenlijk nos no a bini riba merkado pa ta kompetensia di banko, pero mas bien e partner. Bo tin ku imaginá bo ku un persona ku un bon plan anto ku no por ofresé e garantia pasobra banko Su core business tambe ta basá riba kon e ta dèk su risiko. Dus bo por tin un bon hende sintá bo dilanti ku un bon plan, e no por dèk su risiko, pues e no ta bo kliente ideal ainda. Pues einan Qredits ta hunga un ròl di oke, nos ta yuda e hende aki, nos ta prepará e hende aki, e hende ta kana su proseso serka nos, anto na momento ku e bira e kliente ideal pa bo, bo ta tuma e over. Pasobra e intenshon no ta pa e kliente keda forever, pasobra bo ke, bo ta spera tambe ku e empresa ta krese. I na momento ku e empresa ta krese, e no, nos no por sigui sirbi su nesesidat finansiero i e ta hañ'é ta bai un banko. Oké. Bo a bisa un kos hopi bunita ora, dus eigenlijk e doelgroep ta kaminda ku bosan ta mas fleksibel. Dus bosan ta kore un tiki mas riesgo ku un banko komersial, pero bosan tin un sistema así ku bosan ta purba dèk e riesgo e mas tantu posibel. Bon, No nos. ku garantia, pero ku otro forma. Sí, nos tin garantia di Europa, esakinan ta InvestEU i InvestSME awor aki, kual ta yuda nos tuma e risiko ei. Nan ta nos garantia fuerte. Cual ta yuda nos tuma risco y permiti nos duna empresarionan cu no tin un garantia fuerte pa ofrece banco e oportunidad pa realisa nan soño empresarial of dal e stap di crecemento den nan compania na e momento ey. Pues esey ta e dos garantianan cu ta yudando nos actualmente pa cierto productonan. Tambe nos tin sierto akuerdonan, mi por menshoná por ehèmpel e Best Cultuurlening ku nos tin ku nos partner Cultuur en Ondernemen tambe tin un fondo adishonal, un fondo di garantia adishonal ku ta bisa hey, nos ta finansiá máksimo tantu pa persona, anto nos ta dèk tambe 100% di e fiansa. Dus un un kolaborashon asina tambe nos por tin. ku e diferente partnersnan pa diferente produkto. Pero, bo ta duna mi sèn pasobra bo gusta mi, ni bo ta duna mi sèn pasobra mi ta bo famia, bo ta duna mi sèn pasobra, ya, mi ta mi ta un gai gai leuk. Bo bo ta pone sierto kondishon pa mi, si. Korekto, Anto e kondishon ei tambe ta un ti tipo ku bo ta yuda purba di dèk mas tantu posibel e riesgo dor di ki bo ki bo esnan ta pidi mi. Bon, loke mi ta bisa tur hende, e úniko diferensha entre nos ta ku entre nos ku banko ta e garantia, pero nos manera di evaluá ta mesun kos. Mesun kos, mes, mesun Mesun streng. streng, nos tambe ta evaluá si awe nos tabata na KVK por ehèmpel, anto un kolega di nos ayana a bisa, Kunnen en willen ta dos kos diferente. Por ke ta empresario i por ta un empresario ta dos kos diferente. Dus den nos kontakto ku e aplikadó nos ta evaluando hopi mas stringente ku e aplikadó por ta un empresario. Pasobra nos ke. Tin garantia ku e plan ta keda realisá i ku e negoshi ta kontinuá. Kontinuá, por ahí delaste. Covid a siña nos hopi kos. Un hende ku ke ta empresario no por ta empresario. Esei ta e lès prinsipal ku Covid a siña nos komo organisashon. I p'esei despues di Covid e enfoke mas riba oke, ken nochi ta, kiko nochi por hasi, ki. Ki karakterístika di empresario nochi tin? Esaki ta sufisiente pa e tipo di negoshi den e sektor aki? I kada ratu tambe nos ta evaluá nos portafolio, e sektornan kual nos ta presente den dje, kon el a desaroyá, kuantu kliente por ta tin retraso. Kisas ta desaroyo general di ku ta afektando e sektor. Pa nos tambe sa, ok, si nos tin un siguiente aplikadó di e sektor aki, ki pregunta mi ta bai hasi pa mi tin sigur ku e por deal ku e desafionan ku ta konosí pa nos kaba? Pues nos ta nos ta duna mas atenshon riba e persona i su abilidat i tambe si e por garantisá ku e por make sure ku e kompania ta keda drai. Pasobra e no ta bai solamente pa paga nos so, e ta bai pa e impakto adishonal, e kupo di trabounan ku e por krea, e krese ku e por krese sigui pasa bai pa banko, limitá e chènsnan ku e tin ku bai bai lèn riba e fondonan ku gobièrnu tin disponibel pa personanan ku pa un òf otro motibu ta den un situashon sosial ferfelu. Dus tur e kosnan ei nos ta tene kuenta kuné. I despues ku e hende bira kliente tambe nos ta tene kontakto regular van ok kon ta bayendo, ok nos ta riparando algu akina òf nos ta tuma nota ku un desaroyo ta bai tuma lugá òf ta tumando lugá kon ta ku bo, kon ta ku e negoshi. Dus esei nos ta hasi pa asina garantisá ku nos klientenan kaminda por ta keda eksistí. Si tin algun ku ta pasa den desafio nos ta ofresé coaching kaminda ta posibel i si nos sa ku tin un training na kaminda ku e training aki ta benefisiá kliente nos ta rekomend'é mesora van partisipá. Partisipá den si. Awor nos ta biba den un komunidat di merkado liber. Any idea is a bright idea. Any dream is a dream. Pero Pa mi realisa e dream, ba ba bis'é bon, mi mi ke ta, pero kisas mi no por ta. Pero tin un factor mas cu segun mi, mi no sa, abo lo yuda mi pens'é. Mi ke trae boter aki pa bende awa, pero tin un shon efo cu tin capital miyones. Anto ami ta bini chikito asina, con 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 mi ta haci bira un competidor riba un mercado liber? Ku produktonan ku kisas ta eksistente kaba, òf servisionan ku ta eksistente, pero ku ta dominá pa kapitalnan muchu mas grandi ku mi. E ta un ròl? Òf den bo, ami por ehempel, kisas mi mester reformulá mi pregunta. E ta un ròl? Mi ke kuminsá un negoshi así, pero OPEC, un monster ku tin e koe, meneer, bo ta make a chance. Sí. Wak, nos mester ta realístiko sí ku un. Servisio òf produkto ku ta kapital intensief kaminda bo mester hasi invershonnan grandi pa bo realis'é no ta un produkto òf servisio ku un empresa chikí òf mikroempresa por kuminsá. Boso lo deskonseha tambe so? Nos lo deskonseh'é pasobra ya kaba bo ke bai hunga bala den Major League. Ma komprendé bo. Pues e pregunta ta, i einan ta e parti di kombersá ku e kliente, kiko eigenlik ta loke ku ta move bo? Pasobra tin persona ku ke ta empresario sin sa presisamente e produkto òf servisio ku e por trese riba merkado. Ok. Paso do e e dus einan tin dos kos. Si un Hende ku tin spannend veld, gana si. di bira empresario pasobra nan ta nan ta pensa hey e e ervaring ta bo sa e ta un kos great pa mi eksperensiá pero no presisamente nan sa ah esaki ta e produkto i servisio ku ta realmente pas ku mi i kiko ku pasa mi ta para tras di idea aki mi ta sigui su tras. I pa motibu ku nos a ripará ku hopi hende tin e afan, e e deseo di di ta empresario, pero kada bia e ta bini na mesa, pero eigentlik, por ehèmpel, bo ke kuminsá ku un car wash pero bo no ta laba bo mes outo. Bo ke kuminsá un kapsalon pero bo mes no ta hasi bo kabei, òf bo no por hasi bo kabei di un hende at all. Dus e deseo ta ei, pero e produkto i servisio ku ta pas kuné e no a haña esei ainda. I p'esei nos a bini ku e programa di edukashon Introduction to Entrepreneurship. Pasobra einan nos ta ban papia di, oke, kiko ta negoshi, kiko ta lo e desaroyonan na Boneiru ku por tene kuenta kuné, anto kua tipo di negoshi òf servisio eigenlik ta pas ku abo. Oké, ke bosan bosan tin ta bosan ta hasi e marktbehoefte onderzoek of e ta un kaminda disponibel si Boneiru a skohe Blue Destination mi por magina mi ku tin un manera pa ku ta pop up diferente tipo di negoshi related to Blue Destination. Sí. Bosan ta tin un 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 inventarisashon asina ei of e ta eksistí un kaminda? No, e no ta existi niun caminda, anto eigenlijk nos rol no ta pa hinca e idea den e hende su cabes. Nos ta duna e informacion, anto laga pa e hende mes bay pensa, wakiendo su conocemento, su habilidadnan, su experiencia, pa e bini na un idea. Anto loke cu nos ta para ketu na dje tambe, weliswaar nos ta den un economia habri, Pero por ehempel, si bo ta mira yen car rental, abo no mester ta un car rental mas. No. Pero ora di puntra bo mes, si mi tin tantu car rental asina aki, ki producto of Mi por servicio sirbi nan ka. mester? Correcto, si. Haci nan bo cliente y no bira nan competidor. Ma comprende bo. Dus wak un tiki mas leu den e cadena di servicio y producto, wak si abo por ta un schakel antes of despues. Cual bo ta ainda activo den e sector, pero bo no ta den e producto cu eigenlijk, si nos papia di car rental, ta E ta satura caba. Exactamente. E ta satura e mercado caba, dus e ta zinloos pa bo e cuminsa einan. Si, pero ya. Pero si bo bisa ora mi ta ami ta laba auto, anto bo a drenta un negoshi cu e car rental, bo a haña tur sushi autonan pa laba, ta un negoshi pa bo. Ma como di ok ke men esei tambe bo tan ta coach e hendenan Sí. pa nan por observa y mira kiko ta kiko ta related to e y no directamente. Correcto. Bon, bos mi ta magina e bosan ta aim riba success stories ta esei di mas e ta bende. Prome mi yega esei tur aña tin un siman di global entrepreneurship. Ku ta hopi tambe ta enfoká riba aankomende entrepreneurs, yong etcetera. Mi ta tin nan hopi di nan den mi programa. Tin un link ku nan ku bosan? Bon, nos ta partisipá tur aña kaminda nos por na e siman. Pa nos henter aña ta aña pa pone esnan ku ta kuminsá den spotlight. Dus nos ta yena nos aña ku diferente aktividat. Anto e tema di Global Entrepreneurship Week bo no ta bo ta sabi mas den mitar di aña. Anto den mitar di aña ya kaba nos tambe a kuminsá prepará pa kaba aña. Dus loke ku nos ta wak ta oké e tema ku ta bini dilanti nos por nifiká algu den esei, si no ta asina di ki manera nos por partisipá pa nos por duna aporte i e por sosodé ku un aña por ehèmpel bo no ta mira credits pero no ta nifiká ku credits no tin atenshon p'e pasobra henter aña nos ta bezig ku e sektor pero e ta dependé tambe di e tema ku e organisashon ta enfoká riba dje. Pero lokual mi ke, oke, esei ta unu, pero loke mi ke for di e grupo ei tambe. ku nan ta promové na nan manera riba ku nan aktividat a sali entrepreneurs ku a bini serka boso? Sí, sí, no solamente serka nan, bo tin KVK Academy tambe tin empresarionan ku a bini serka nos, sea pa sigui programanan di edukashon òf finansiamentu. Nos tambe di otro mano nos tin kursistanan ku a kaba Small Business Academy ku tambe a sigui KVK Academy i nos ta motivá nan tambe hey bai e otro aktividatnan pa bo por sigui ekspandé bo konosementu i tambe nètwèrk. Pasobra riba un isla chikitu aki ta bon pa bo konosé ken ta ken tambe. Lógiko, si. Pues di e manera ei nos tur ta traha huntu ku otro. Oké. Otro aña, si mi mi volg bo timeline, otro aña bo ta hasi dies aña. E e otorgamentu di fiansa ku boso a hasi durante dies añanan aki a meet expectation di Qredits? Mi por imagina mi ku Qredits tin un vishon ke ta bisa tende pa mi e business ta un business successful, mi mester por otorga tantu pa aña, mi tin ku limita mi mi risico tantu. Is that the story? Bon, nos no ta focus riba limita risico. Como stichting nos ta focus pa nos por cubri nos gastonan y esey ta e meta al final. Y mi por bisa cu Boneiru como isla chikitu mi ta contento di cu e hecho cu nos ta logrando di keda duna nos servicio, ofrece nos productonan y tambe garantisa ku nos ta kubri tur nos gastunan. I gastunan ta inkluí tambe ku e sèn ku nos a generá kubri gastu parsialmente asta di coaching programa, e trainingnan ku nos ta ofresé. Tur ta tur ta den e pakete? Sí, sí. Pasobra tin sierto òf e programanan di edukashon i training e loke e partisipante ta paga no ta kubri tur e gastunan. Oké. Pues loke ku nos a generá na entrada di interes, aparte di kubri gastunan operashonal, nos ta aloká nan tambe pa e Korekto, nos ta dun'é bèk na e komunidat via di e klientenan, via di e partisipantenan di e trainingnan, via di nos coachesnan tambe. So tur nos coachesnan ta duna nan servisio na un base boluntario. Pero nos ke duna nan algu bek si. Training, nos tin un un anochi di training pa nos coachesnan. Nos ke mustra nos of mustra nan nos aprecio pa e aporte ku nan a duna dor di organisa un actividad caminda bo ta pone e vrijwilligersnan di Qredits den spotlight. Bo tin Small Business Academy, Introduction to Entrepreneurship, Be Your Own Boss, cual den siman aki nos ta bay cuminsa na Liceo atrobe un edicion. Pues tur eseynan parti di dje nos ta haya cubri door di loke e cursista ta paga, pero voor de rest nos ta cubri tur e gastonan ey. Pasobra nos sa e e balor agrega di tin e programanan ey, nos sa ki impacto positivo e por tin den e mundo empresarial den su totalidad y e preparacion di e persona pa e ta un miho empresario ora e yega zover. Mi ke kita un mitologia fe riba fe riba e pantaya. Pa mencion'é awor ei, el a trigger mi sobre liceo. Hopi bia nos ta scucha cu nos sistema educacional no ta train nos muchanan, of mi pone otro manera, ta train nos muchanan pa sirbi so. No ta train nos muchanan pa para riba nan pia pa bira entrepreneur. El a cambia awor. Nos SGB tin programa, bosnan tin relacion cu pa duna muchanan haci nan aware ki e mundo ei ta? Tanto mbo como Liceo ta habri pa esey. Awor aki nos a nos ta ehecutando Bier on Bus na tur dos scol, pero e pensamento di ta un empresario bou di e studiantenan mes ta No ta suficiente pa bo tin un grupo grandi cu ta participa tur bia. Pasobra en berdad e pensamento di siña pa bo sirbi a keda doctrina asina hopi cu e studiante ainda ta pensa cu e parti di sirbi ta e unico opcion. Si, bira un bon meneer di scol, bira un bon polis, bira un bon administratie. Si. Y kisas e sentimento tambe di, di ok, por ta si mi bay atende riba mi mes. E no ta mesun sigur ku mi ta trahando pa un hende. Dus e tur eseinan por ta hungando den e mente di e hoben. Por ta te e aspektonan sosial ku e ta pensa, hey, mihó mi ta un kaminda ku mi sa ku mi tin mi entrada fiho, e mag. Pues e ta bai tuma un temporada, un proseso, un par di aña pa nos haña un grupo mas grandi di hóben ku ta yega einan. Pero mi tin di bisa si ku e kandidat di studiantenan ku nos a logra impaktá pa medio di Buurtopbouw e ultimo dos añanan a cuminsa crece si. Ta dus un combinacion den SGB den su totalidad y mi ta mirando nan, anto nos tin un presidente aki nan tambe, nan ta sigui traha riba nan conocemento. Empresarial. Si, pues ora por ehempel caba cu e Buurtopbouw Nan por sigui e otro programanan di nos i nos ta mirando mas i mas e karanan ta keda bini dilanti. Pa nos esei tambe ta un satisfakshon i algu tambe ku por aportá pa e grupo di hóben konsiderá e parti empresarial mas tantu ta dor di bin ku mas aktividat enfoká riba nan tokante di e tópiko emprendementu i krea ban bisa un Un e oportunidat ku hóbennan por eksponé nan empresa, por interkambiá di opinion. Miéntras tur eseinan no ta eksistí, nos por hasi algu, Kamer van Koophandel por hasi algu, pero e impakto ku nos por hasi ta te ei, e ta e ta keda i e ta bai tuma un tiki mas largu pa bo tin mas hóben ku ta focus van oke, si mi no haña trabou, na mi kuminsá mi empresa. Si mi kuminsá mi empresa, ok, mi tin sigur kiko mi ta bai hasi, mi tin sigur tambe kiko ta e pasonan ku mi tin ku sigui. Entretantu, ta posibel pa bo por traha un profil di un empresario? Manera mi por bisa, mi por traha, si mi traha un solisita, advertensia di solisitut pa un polis, mi mester ta, bo por traha un profil di un empresario? Kisas e kosnan básiko ke mester tin? Esei ta un bon pregunta. E ta depende di e sector. Paso. Un tin cos general? Tin cosnan general cu ban bisa cu e tin te maken mas bien cu su karakter. Cu e ta un hende determina. E ta un hende ku sa kiko e ke hasi. E ta un hende ku ta konsiente ku e parti di sirbi e kliente ta importante. Pasobra si ta un produkto òf servisio bo tin ta sirbi, bo ta sirbi e kliente tambe. E por splika bo en detayes kiko su produkto i servisio ta i kon otro. E ta kompará ku su kompetidornan i òf ki balor, kiko èkstra e ta bai agregá na e sektor den su totalidat dor di ta presente einanan. I riba su mes el a kuminsá un tiki tambe. No komo digo. El a kuminsá sondia. Mester ta hende ku ta persistí, no ta give up fásil. E no ta give up fásil. Anto e parti di sifras tambe, einanan e ta disipliná sufisiente Pa e tin su propio finansas personal tambe na òrdu. E tin bon bista di kon e ta pará. No ker meni ku bo ta sero debe. Bo por tin debe, pero bo abo tin kontròl riba e debe, no omgekeerd. I e sa di hasi bon uso di fasilidatnan bankario. Bo tin hopi hende, por ehèmpel, ku ta yega serka nos, nan ke bira empresario, pero nan tin años sin usa un kuenta di banko. I awendia, i tambe bon pa menshoná e parti di konosementu teknológiko. Bo mester por traha ku un kòmpiuter awendia komo empresario. Mas i mas hopi kos ta keda outomatisá. E parti di artificial intelligence por ehèmpel tambe ta bin hunga un ròl mas i mas. Pues teknológikamente tambe bo mester tin konosementu básiko pa bo por yuda bo mes i no ta dependiente di otronan. I si bo ta dependiente di otro mes ta pasobra bo kompania ta kresiendo asina hopi ku a yega e momento di bisa e nochi mi ke pa bo yuda mi ke parti aki pero ainda bo por kontrola nochi su trabou. Korekto. Bo ta keda den driver seat. Korekto. I e ta un hende ku e den dje tambe ta ku e ta keda traha riba su konosementu. Pues e no ta e ta keda komo se constant learning. Juist. Manera nan ta bisa na Holandes stilstaan is achteruitgang. Sí. Bo keda einan ku ta loke ku bo sa e momento ei bo ta bai dilanti bo ta yega un kaminda ku bo ta keda pará. Anto einan otro hendenan ta pasa bo dilanti. Dus ami ta den mundu sindikal. Ki mi ta hasi? Mi ta yuda e trahadó pa e planea su bida laboral pa término largu. Mi ta siñ'é e tin ku ser un penshon, etcétera. Un empresario hopi bia ta ni kòrda riba esei, òf mi no sa, òf ta bis'é ke tin ku kòrda tambe. No ta solamente loke e ta gana awe, pero por yega un momento ku e no por traha mas. E ta forma parti di su kurso tambe ku ta siñ'é e parti largu. Loke ku nos ta para ketu mas bien na dje ta e momento ei kon e ta manehá su finansas personal i si ku e mes ta mira ku tin espasio pa redusí gastu ora mester. Naturalmente, segun bo empresa krese e bai bon, awor aki mes un direktor di un BVNV tin ku gana bruto 3400. Por ta un hende ni 3400 e no mester usa pa kubri su gastunan personal. Anto e pregunta ta, E tres kiko mil bo ta. bende komprendé ta belasting ta bisa esei, no? So Belasting belasting ta ta bisa sali desde esei. punto di bista ke hende minimalmente gana 3000. Korektamente, pero na final di dia tin hende ta sigui loke belastingdienst ta bisa en bes di bai sinta ku belastingdienst ta mester bisa, hey, leuk, 3400, pero mi kompania ta afòrt paga mi Si ta tantu. Sha bo pastechi mi ta. ta bende na moda di papia. Mi por mi ta yega Sí, tres pero mil. den un kaso di un pastechi e pregunta ta, tabata make sense pa e hende sali for e eenmanszaak bira BV? Dus tur e tur Ah, e berdad, sí, desaroyonan aki ku ta pasa, eigenlijk tin ku pone empresario pensa, e ta make sense pa mi switch di eenmanszaak bai BV? Una bes bo bai BV, bon por switch bai eenmanszaak Bek. mas M'a fácil. compre, m'a compre. I bo ta, mi tabata tende hopi van, ok, mi accountant a bisa mi, mi ta ganando mas ku 25 mil komo eenmanszaak bira un BV. Awor mi pregunta na hende ta, dikon? No, pero mi accountant a bisa mi. Pero What's the dikon? added value? Ki ki added value? M'a compre. Ki balor agregá? I awor aki dor di e regla di Belastingdienst, mi ta bisa e cliente, ok, pensa bo bon. Por ta bo ta ganando weliswaar bo ta generando mas ku 25 mil pa aña, pero ora tu bo kita tur bo gastunan perso operashonal, bo sobra 7000. 7000 dividí den 12 no ta yega 3400. Dus ora bo bo bisa, hey, m'a surpasá 25 mil, m'a switch bai BV, bo no por kubri e salaris ku Belastingdienst ta eksigí. Su belasting no ta pordoná bo. E ta kobra bo riba 3400. Korekto, Maske bo probe, korekto. maske bo probe ku ta 600. Korekto. Pero den eenmanszaak si bo por probe ku ta 600, ta riba 600 ta kobra bo. Sí. Dus ora bo tuma e desishon awor aki di sali di un eenmanszaak bai BV, bo mester wak tambe si e ganashi, dus e winst ku e eenmanszaak a generá ta kubri e 40 mil ku bo tin ku saka di salaris pagando bo mes, so ya un parti di dje ta bai pa belasting si, pagando bo mes. Anto si bo ta mira, hey, e no ta yega, wanta un rato ku eenmanszaak yori. Wanta einan un tiki mas, traha riba otro aspektonan pa ora bo switch e no sinti komo un klap òf un peso duro. Pasobra por ta den eenmanszaak bo ta tin hende ku bo ta empleadonan ku bo ta yuda ata bo bai BV bo tin ku manda nan kas. A komprendé. Dus e kambionan aki ta bai keda tuma lugá, tin mas kos ta bai bini ku ta bai pone ku den mundu empresarial kada un persona mester pensa un tiki mas mihó i mi ta bisa tur mi klientenan tambe bo tin ku kombersá ku e hende ku ta traha bo sifrasnan. Pasobra abo ta pag'é pa un servisio, abo tin derechi di hasi pregunta kiko tin riba papel aki nana. Pasobra ami no ta bai yam'é, ami ta papia ku abo. Belastingdienst no ta bai yam'é, Belastingdienst ta atendé ku abo. Si el a hasi un fout, ta ku bo ta atendé. Pues sòru pa abo ta bon na altura kiko tin riba papel, bo ta di akuerdo tambe ku loke tin riba papel, promé ku bo sifrasnan, por ehèmpel, bai Belastingdienst i asta promé ku bo bini serka nos òf bai serka banko. M'a komprendé, m'a komprendé. Mi ta puntra un pregunta ku a kai ki poko tempu òf aña pasá, sueldo mínimo a subi. Un hende yama mi bisa mi, òf el a yama kinan el a bisa, pero mi por paga e sueldo mínimo, òf mi por paga e hende e sueldo mínimo. Mi tabata den kombersashon ku otro hende, anto e otro hende a bisa un tiki oneerbiedig, si bo tin un bedrijf ku un hende ta traha pa bo, no por paga sueldo minimo, bo bedrijf no tin derecho eksistí. Bruto bisa. Ami a bis'é, no, ami a bis'é kisas bo a tuma un hende muchu purá na trabou, bo no tabata kla pa tin un onkostenpost ei. Kua di nan dos ta bèrdat? Esun bruto bisa, Tende, si bo tin, si bo, bo tin un bedrijf, anto bo a tuma un hende na trabou, bo, bo no por pag'é sueldo minimo, bo bedrijf no tin derechi eksistí, òf ta bo a hasi muchu purá di tuma un hende na trabou, en bes di No, mi drai no bo ta di so. akuerdo ku niun di dos. Niun di dos. Dikon? Pasobra e sueldo minimo no a subi, no a sali, e no tabata e verschil entre loke e tabata promé ku loke el a bira awor aki ta hopi grandi. Sí, sinku shen pico dòler. Dus e no ta un incremento di shen dòler. No. Pasobra un incremento di shen dòler mi tin sigur Bo ta ku karg'é. tur empresario ta bai mee kuné. Pero si bo subié ku sinku shen dòler ta un impakto hopi grandi. Anto un empresario chikito òf un mikroempresario e ta tuma hende na trabou wèleswar pero e tambe ta pasa den otro kos. No lubidá ku banda di inkremento di minimum loon ainda nos ta bezig ta deal ku efektonan di covid. Nos ta bezig ta deal ku subida di prijs di konsumo, kual entre otro a hiba tambe na e inkremento di e minimum loon. Pues, i e prijsnan ta keda subi konstant over di inkopen. Dus e empresario no ta e minimum loon so a bira e problema, pero tin hopi otro kos mas ku kom erbij kijken. Pues mi ta komprondé e hansha, e desesperashon di e empresario ku ta bisa, hey, pero mi no por paga mi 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 trahadó awor aki ku e minimum loon, pero mi no ta haña si ku bo mester bisa un hende bo no tin derecho di eksistensia, pasobra por ta juist e ta duna un servisio ku ta yudando òf ta nesesario pa un grupo hopi grandi. E pregunta ta, ok, tur e kambionan aki ta bini pareu, kon nos por yuda e empresario pasa dor di e proseso aki? Anto esaki sí m'a sinti falta di dje hopi. Tin un formula si? Of of nos mester buska un formula pa yuda e karg'é pa transi e transisi periodo ei? Ami lo bisa mester tabata tin un fondo disponibel pa yuda e parti di transishon of un medida ku ta yuda e empresario a bin ku e inkremento den fase, den dos fase si mi no ta ekiboká. I a bai otro banda e werkgeverspremie. Sí, pero e pregunta ta e bahada ei kombiná ku e subida poko poko e ta tin No, e ta impakto? muchu genériko, e ta muchu pa tur hende. Ta tin hende ku ta di mester dje bahada. Korektamente. E bai seke esun ku ta di mester dje esun. Korektamente. I aparte di esei, bo tin ku keda kòrda tambe ku un otro desaroyo ta ku Belastingdienst tambe a kuminsá bira mas aktivo. Cobra hende tu tabata tin un temporada cu hopi hende tabata atras cu nan cifrasnan ta un hala mester a bay bay update tur e cifrasnan pa bay haci bezwaar pa belastingdienst no bin cobra bo dus ta hopi hopi shock e sector empresarial ta bezig ta experiencia e ultimo dos añanan aki pues e sintimento di un empresario mi ta compronde. Pero e bo no ta motivé ni bo no ta yud'é pensa mas helder dor di bis'é bo no tin derecho di eksistensia òf por ta bo tabata muchu lie pa bo no sinta kombersá kuné hey pero splika mi kiko ta bo pro papia ku e hende no husga papia ku e hende purba yud'é yega na un posibel solushon wak ku e por sali for di e situashon. Den un kas si banko ta tuma ta tene kuenta ku diripiente un kòst di hende a subi ku su un ehèmpel mi no sa ku e ta trapa so awor nos ta puntra kon e ta yin tene bo aflòs un ehèmpel tabata sinku shen dòler pero nos por duna bo un grace period di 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 un aña pa hasié ménos hasié treshen. Despues bo ta bolbe bai bek ora bo pasa of un grace period bo no ta paga nada. E ta existi den banco e tipo di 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 cooperacionnan nan yama asina? Bon, banco tin un posibilidad di duna grace period, pero si mi papia di credits, nos ta tene cuenta cu tur e aspectonan ey. Ok, mi ta bay bisa pa nan crea e speransa falso, pero e por ta sinti cada caso na su ta wordo midi na su. Sí, kada kaso ta keda midí, sí. Nos ta wak kada kaso riba nan mes i nos tin i ke keda mantené kontakto kontinuo ku nos klientenan. Anto nos ta keda manda nos recordatorio di pago pa e hende ku ora ku e tin ku paga, pero si e hende ta den un situashon, nos tambe ta habrí pa sinta na mesa ku e kliente, ok, ki solushon tin. Si, ki problema ta kon nos por solushoné. Ok. Korekto. Sara of Joel te por ta kua bo ta skohe? Ke bin fia sèn seka bo sa. Ke ti bo hasi? Bon, pa Sara bin fia sèn of Joel bin fia sèn, Promé kos ku nan mester hasi ta traha un plan di negoshi i plan finansiero. Esei ta promé promé stap. Si nan no sa kon pa traha plan di negoshi i plan finansiero, nan por bishitá nos wèpsait i download un shabloon ku nan por yena nan mes. Pasobra e ta konsistí di pregunta. Dus bo ta lesa e pregunta, bo ta yena e respuesta. E no mester ta un plan di negoshi i plan finansiero fantástiko, manera ta un skripsi bo ta bai presentá. Pasobra bo ta haña punto. Nos ta duna punto na e plan. E mester ta. Pero e pregunta, e kontesta mes eigenlijk ta formulando bo plan pa bo. Sí, sí. Na final bo tin gewoon bo plan den bo man. Pero e punto ta ku nos mester komprondé duidelijk kiko bo ke hasi, kiko ta bo motivashon, ki desaroyo bo ta mira riba merkado, kua ta e kompetidornan ku bo ta detektá. Nos ke. Dor di hasi bo e preguntanan ei bo bo bai pensa un tiki mas leu. I e plan finansiero bo ta indiká kon bo ta bai ki e sèn ku bo ta pidiendo kon bo ta bai aloká e invershon si ta den merkansia, den mashin, den kòmpiuter, den vehíkulo. I kiko bo ta spera si ta kuminsá bo ta bai kuminsá ku e negoshi di tin na gastunan operashonal, e entrada ku bo ta bai generá e promé diesdos lunanan. Enton nos plan financiero depende kiko bo yena den e vragenlijst e mes automaticamente ta genera e presupuesto di inversion, liquidez y e presupuesto di explotacion, e verlies en winst. Una bes esey ta entrega nos ta bay wak ok e plan ta completo, e ta cay den e pasobra nos tin un cantidad di tipo di actividad empresarial cu nos ta financia. Entonces si den e caso ey nos por financia e ora nos ta sigui siguiente stap, nos ta pidi documento di KVK si ta relevante, ID, pa nos wak ok ta e persona aki en berdad a hinca e peticion, e ta e unico representante y si nos confirma esey nos ta traha un cita. Ban papia un tiki di loke cu bo ke haci. Anto despues di e sita ei nos ta pidi dokumentonan adishonal. Anto una bes nos tin tur e dokumentonan ei nos ta bai sinta papia, ok, kiko ta e punto fuerte, menos fuerte, kon nos ta bai presentá e petishon, kiko e persona por spera, si ta un sektor kaminda nos tin mas kliente nos ta bai wak tambe, ok, kiko ta e reakshon ku nos haña di komishon tokante e petishon ei, nos por verwagt. Tambe algu den direkshon den e kaso aki i nos ta papia sin menshoná nòmber di otro kliente over di posibel resultado. Anto despues di e kòmbersashon nos ta bai bai traha e rapòrt, presentá e petishon, anto den dos dia di trabou komishon tin ku reakshoná. Bo sa di un komishon spesial ku ta evaluá e petishon? Si, si. No ta nos mes ta tuma e desishon. No, no, mi sa si. Bo sa ta traha e voorwerk. Si, si. Anto ta bai e komishon. Den dos dia ta duna un kontesta. Juist. E kontesta ta positivo i nos tin e KVK uittreksel, nos tin e gegevensnan di banko, e kontrakt ta keda traha, manda digital, anto nan ta firm'é digital i finalisá e proseso dor di haña un kode via sms. Anto despues di entregá e standing ordernan konserní, nos ta bai over na depositá e fiansa. Despues di kuater luna nos ta tuma kontakto ku Sandra i Joer. Anto bo a konta bai, depende kiko e ta tambe e por sosode ku nos ta pasa wak òf nos ta vòg nan riba medionan sosial wak e desaroyo. Anto despues di dje e ora ei ta kada aña nos ta bolbe chèk tur kos ta bayendo bon òf si nos tuma nota. ku tin un insidente òf un desaroyo ku tin ta maken ku nan, nos ta yama, ok, tur kos ta bayendo bon, nos ta tuma nota ku tal kos ta pasando, esaki ta bai tin efekto riba bosnan, pa nos sa. Keda monitoriá. Sí, sí. Ok. Min, max. Kuantu hende por fia minimal, kuantu maksimal? Bon, un hende por fia minimal 2500, pa e mikrokrédito si bo ta un. Empresario ku ta bai kuminsá e ta máksimo 50 mil. Si bo ta un empresario ku tin mas ku dos aña operashonal i por presentá e sifrasnan tambe, bo por pidi haña un finansiamentu di máksimo 100 mil. Pa e bes cultuurlening ta un mínimo di 2500 i un máksimo di 40 mil. Ama lubida di bisa e microcredito su interes ta 9,95. E bes cultuurlening tin un interes di 1%. Nos tin e agrilening huntu ku OLB ku ta máksimo 100 mil, anto e interes ta 2%. E Agri ta pa agricultura? Sector agrario, agricultura, crio di bestia, pesca. Ok. Y e por ta e parti di procesamento tambe. Ok, ok. Of esun cu ta duna servicio, dus si bo ta, si bo tin. No, mi ta tuma e pisca rebende. Tuma e pisca rebende, no. Tuma e piská anto proses'é. Dus abo ta bai, bo ta tuma e piská anto bo ta traha algu kuné. Manera Daily Fresh. E ta pone, e ta traha a ceviche, ceviche di dje, e ta traha salada. Sí, bo ta krea un produkto mas ku e produkto prinsipal. Òf bo tin un kompania ku ta duna un servisio na e merkado. Pero e piskadó tambe por fia? Sí, e piskadó tambe por fia bou di e fiansa ei. Ok. Bo tin, nos tin for di e luna aki tambe e duurzaamheidslening of e energy loan ku ta un máksimo di 50 anto e interes ta 4,95. Sorry. Esei ta dirigí riba empresarionan ku ke make sure ku nan operashon ta sigui òf ku ke redusí nan gastunan di energia. Pues instalashon di zonnepaneel, bo ke tin un generator, bo ke tin bateria, bo ke kumpra un vehíkulo elektróniko, bo ke kambia tur bo lusnan hasi na led, instalá airco inverter, pa baha gastu i ta tòg keda operá Si tin un blackout, kon yama e ultimo? Brownout e tabata yama? Si, si, si. Tur e. Esei ta duurzaamheidsleningen. Korekto. Oké. Dus e bedragnan ta konosí, interesnan ta konosí, largura di pago. E ta mará manera hipoteka asina? E ta dependé. E ta dependé pakiko bo ke usa e sèn, pero bo por bisa ku e ta un averahe di sinku aña. Den sinku aña bo tin ku paga bèk. Den e dies aña aki kon Bonaire a bai? Kon Bonaire a perform? Den tur dos manera, e kantidat di fiansa ku a bini, e performance di paga bèk òf no paga bèk. Bo tin un bo tin bista kaba? Sí, den kantidat di fiansa si nos papia di Credits Boneiru, den yüli nos a selebrá e di kuatershen fiansa i mirando ku e kosnan ta bai mi ta kere Promé ku yüni otro aña nos a selebrá di 450 fiansa. Den e parti di stabilidat nos ta hopi bon pará. Mi ta mi ta hopi Ku trankil. stabilidat bo ke men paga bèk. Sí, e ta un kombinashon. Nos tin wanbetaler, esei bo no por evitá. Banko mes bisa bo ku nan no tin, gaña banko ta gaña. Nos tin wanbetaler i nos ta tene e porsentahe di nos portafolio semper bou di 15%. Nos tabata tin un tempu tambe, un tempu hopi largu na 8%. Tur kos ta depende e desaroyo. Lógiko. Pero e meta ta, i esei nos ta logrando danki Dios, pa mantene bou di 15%. Esei ta standaard internashonal tambe. Sí. Pa bo sa Pasobra nos tambe tin un make sure ku tur e partnersnan envolví tambe tin e konfiansa ku nos no ta gewoon duna sèn otorgá ken ku ta, pero nos ta nos ta tuma e medida pa unu for di komienso nos finansiá Esnan ku mester finansiá i tambe ora no por paga, make sure ku esnan tambe ta drenta. Pero komo kantor tambe nos ta stabil, mi ta hopi kontentu pa esei, pasobra Boneiru ta un isla chikitu i bo no tin hopi empresario ku ta benefisiando di e merkado eifonan. Pues di tur nos clientenan cu tambe den nan tin competidor, bo sa nan nan ta keda bay, ta keda crea cupo di trabou y esey tambe ta refleha den nos social impact report cu aña tras di aña bo ta mira cu e impacto ta keda bay y ta keda crece. Ku e bril di tambe mi un bankario, ekonomia di Boneiru te ku awor aki i proyekshon. Ekonomia di Boneiru ta brindando, promé bo kontestá esei, pero mi hasi pregunta bo kord'é, e ta brindando e fundeshi, e base pa mas desaroyo riba e tereno aki? Pens'é si bo ta kontestá. Oyente bo ta na liña. Aló, bon tardi. Mi tin un pregunta pasobra mi ta tene asuntu finansiamentu pa negoshi. No ta papia di empresario. Awor mi pregunta ta ku si credit ta duna e hendenan ku ta bin serka dje konseho pa atendé pa habri negoshi òf fia sèn serka nan ku nan ta duna nan e konseho pa no pa no habri negoshi kaminda nan tin ke men riba un nivel di kompetidor ku otro pasobra esei ta pasa na Boneiru ku tur negoshi ta kasi mesun kos. Nada di kreatividat. Anto ku nan ta duna nan e konseho pa no bai den e direkshon ei pasobra e ora en bes di gana bo ta bira ya Víktima. Ta papia di kompetí ku otro despues bo ta kai afó pasobra si suma duru ta ganao. Ok. Bon plan. Ok. Hopi bon pregunta. Hopi bon pregunta. Danki pa e pregunta meneer. Esei ta e risiko di tin un ekonomia habrí. E ta manera e e teoria di Ricardian. E ekonomia ta bai koregí su mes i den e The strongest will korekshon survive. Korekto. Nos komo organisashon no por bisa un hende bo dre bo yega ku un servisio ku bo ke hasi anto nos sa ku ta saturá na kompetensha no bai hasi e kos ei. Nos no por. Pero loke sí nos por ta chèk ku en bèrdat e hende ei. Ta komprondé den kie ta bini ku su kurpa. Korekto. Dun'é e toolsnan pa e mes bai chèk, despues bolbe sinta. Anto dependé kiko e mes tin na konosementu i eksperensia, e ora si nos por bisa pero eigenlijk e produkto i servisio aki no ta ni pas ku bo mes. Dikon bo ke bai kuminsá den e sektor aki? Anto einan bo ta bai tende un punto ku e e meneer a toka di kreatividat ku hopi hende ta keda move di loke nan ta mira mas tantu. Sí. Mi ta mira mas karender, mi ta mira mas car wash, mi ta mira mas negoshi di paña, mi ta mira mas restaurant. Tin mi ta bai. Siendo ku ta net kontrario. Korekto, anto ta p'esei mi tin kada bia mi ta vosiferá ku diferente stakeholder, nos tin ku purba bini ku mas ehèmpel di otro tipo di negoshi pa e grupo potenshal por realisá ku tin hopi mas posibilidat. Kòrsou tambe tabata den un fase asina hopi aña pasá. Tur e ta imitá otro. Pero ora Garden Group, bo ta tin e grupo di JCI, despues bo ta bo tin e Innovatie Prijs tambe di mi no ta kòrda e organisashon mas, nan a kuminsá bira mas aktivo i mas empresario a kuminsá showcase nan ideanan apart, nan Bira idea mas kreativo. kreativo. I bo ta mira ora mas i mas negoshi kreativo Mas tambe. diversifidat. Tambe, si. Oyente bo ta lia. Aha, meneer, bon tardi. Bon tardi. Un pregunta, no. Si mi tin un eenmanszaak, banda di dje mi por habri un BV bendiendo e mesun producto? Si bo tin Esei ta pregunta. Ok. Ke tin un eenmanszaak ke por habri un banda di dje un BV bendiendo e mesun producto. No ta tantu kos por. Ah, mi mi pregunta ta dikon e ke tin dos empresa ofresiendo e mesun produkto? Dikon e mes ke kompetí? Ku su mes? Sí. Dus kiko e e e BV ta duna bo ku e eenmanszaak no ta duna bo? Anto enanan ami lo bisa no hasié pasobra tin dos empresa ta gastu. I mas aun ora tur dos empresa ofresé e mesun produkto i servisio. Pues bo mester komo empresario tambe pensa hopi bon i si bo tine komo eenmanszaak anto bo ta mira hey mi a krese e eenmanszaak den nivel privá ora mi bai hasi mi aangifte inkomstenbelasting e no ta kumbiní mi mas i mi por kubri mi salario di un bai BV. Stop ku e eenmanszaak. No tene tur dos pa bo bisa, ah no, awor aki mi ta eenmanszaak, ah no, ah mañan mi ta BV. E no ta bai, bo ta konfundí e kliente, bo ta konfundí e merkado, anto bo ta krea espasio pa esun ku ke buska bo problema, buska bo bon problema tambe. No como leo. Hopi di lo bisa. Mi pregunta mas si problema bai. Ba bai a si pensé. Nos con nos economia ta des, a desaroya cu El a bini credits y con bo ta mira e futuro? Bon, e oportunidad cu tin ta cu e comunidad ta creciendo. E oportunidat ku tin ta ku tin espasio pa mas idea di negoshi nobo. Tin espasio pa inovashon, tin espasio pa kreatividat. E perspektiva di kresementu ta un tiki pa ami menguá pasobra mi ke ta un tiki kouteloso ku e loke ku mi ta bai bisa. E direkshon ku gobièrnu ke bai tambe ta definí hopi bon. Anto ainda mi ta haña ku e direkshon ei no ta kla. Anto e no ta kos di e aña aki. No, mi ta komo di. E tin un algun aña kaba i pa bo tin un avanse den kreatividat i inovashon e vishon ei mester ta mas duidelijk i komuniká. I huntu ku e vishon ei tambe mester tin e ahustenan den e heramientanan òf tur e asuntunan ku un empresario mester regla, prinsipalmente vergunning. Tin hopi vergunning ku ta hopi bieu i nan no ta pas mas ku e Vishon. vishon i e henter e kambio di desaroyo Ku moderno ta pasando di. modernisashon ku tin. I si bo mira por ehèmpel kon karu ta pa bo hür un un unit pa Espacio. bo emprendé, E pregunta ta, ki ki otro manera, aparte di emprende for di kas, un empresario por tin? E vergunning ta permití un empresario bai den direkshon ei? I esei no ta e kaso. Pues pa nos, nos tin hopi espasio pa krese, pero pa hasi esei na un manera efektivo i hopi rápido, mester hasi e kambionan ei pa e E empresario ku ke move, inová, tur eseinan ta karg'é bai. Bo por bisa e infrastruktura ku tin ku karga e vishon ta mester modernis'é tambe? Anto bo bisa infrastruktura ta hopi breed, no? Dus vergunning, tur sorti kos ku ta hor erbij. Prinsipalmente vergunning. Si ta un dje ku ta hopi antikuá. Hopi antikuá. I no e no ta duna espasio pa inovashon tampoko. Un dje kosnan ku ta bisa bo se konta hende ta bo soño. Mi ke pa bo konta bo soño. Pero bo lo bo tin un nogoshi ku bo ta bisa mi ke kompartí ku hende ku e bai ku den hasié. Bo mes No, e ta difísil. Mi no tin un so, mi tin hopi. Bo tin hopi? Mi tin hopi, sí. E ta sosodé ku mi hopi bia ta ora mi papia kende mi ta bisa e ta esaki te. Ok. Pero E bo awo. ta bo ta deskubrí den dje kiko e su su abilidat su esei Sí. Bo ta bisa Dios sa bo pensa ok. Sí. Sí. Esei ta nos trabou tambe. I ya, mi ta mi ta dun'é regalo gratis. Pero e ta dependé ku ken mi ta papiando, kiko mi ta notando. Pero mi sa si kua negoshi mi ta bisa no hasié. Pero esei mi ta hasié gewoon riba base di konfiansa. Sí, lógiko. I si e persona ku ta aserká nos komo credit tambe ta habrí pa skucha esei. Pasobra nos, nos komo hende bon ke tene, bo ta bin bin ku henter bo idea, bo bo henter bo soño, anto mi ta bisa bo, no, bo sa bai pensa un tiki mas. Anto tiene ta bai nan no ta bini, which is okay. I esnan ku ta bai i bini, nos nos ta mira mayoria kaso ku nan ta ègt bai pensa hopi bon, anto nan nos ta sigui guia den e proseso de bes en kuando tambe den kolaborashon ku KVK nos por skakel in un coach tambe pa gui'é, anto pa asina make sure ku e hende ta bon prepará anto ke ta sigui e kaminda nesesario. Pa nos sera e programa, tur ta skucha bo ku tin un soño, ku tin un idea, ki lo bo bis'é? Si ta awor ta prome biaha el a tende, ey, tin chèns di fia sèn, ki lo bo bis'é? Prepará hopi bon. Prepará hopi, preparashon ta e base. Anto preparashon no ta solamente, ah, mi ta motivá pa esei. Wak rònt. Kuminsá wak rònt, kuminsá wak bo amiga, bo famia komo e kliente potenshal. Kambia e manera di papia pa bo sa kiko tin eifó, pa bo sa kiko ta pas ku bo. Evaluá bo mes tambe, ta sinsero ku bo mes. Prepará. Esei ta e palabra. Esei, nos ta yama danki a skucha nos, danki a Milagros, mi ta spera ku kualke bia, otro bia nos ta yama bo lo bo ta ei tambe serka Sigur. nos. Hopi danki i shownan te mañan ku Dios ke, mañan nos tin Maurice Adriaans. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.